Video chengche aphrang pupo je nangtum aphan je 10K subscriber kele atlo 15K kapaleji aphan nanglang chunri, lasi komat masi kevang milang channel abang aphrang subscribe dan ne, lasi aphrang ke nangthan non pupo pisi pini akdam background kelang pen chijelo ne konatsi do kopuson kopi kechonghoi kevang ma totally nang thane to Z nangthan nonpo ako kopi pisi chonghoi kevang ma sob paklang pon lappo, lasi channel abang 15,000 subscriber kapale dapji aphansi nangtum chunri lo je akimi kevang an an pusta channel subscribe kuri bell icon press kuri bikok, lasi nang ning chethelo je subscribe etlo pusi ning chethepo kelang abang phutin anta, lasi video abang kecheng ponji abang ke lason lo je pini ke mane koson ho, hem kedo kebor ong mat hedi, hanthu theng ako hen-u bangtuk hedi ali arleng dang habi ta dunghet pot, lasi hen-u bangtuk theng ako hanthu lahai nangkiri kevang, lasi non ke jonon ako ke langroi jongsi dolang angsong arlu lang, lasi kopi mane kevang ardi dingtin an, lasi kevang dang dang video isi bonai ra nangthan paklang nai pu arnam si neli so video selam lapen rong pen ane ke helo aret aha habit kali mane so mane 1-2 kilometer lason do, di lason po chinine sita idea ke avelo, lasi tebok het lason lo, lasi pu puna langroi langroi song si puke ako non banghini kevang, arloso pen hedi anke hala abang theng ithum lo ko lasi hanthu lahai ta, isi hini lason pangrum ponlo mane kedo-o hanthu lahai ta kali hedi mane inglong me kai ver titi pot hedi mane ave etlo mane ingjui mane, me seklap si mane pupulo ho pudam je, chikhai kre non chikhai lahai la lasi asa o kiri do la kiri tanglo kiri der aphi si video selam rong lo lasi kiri tang bo laso paklang po lasi theng lahai abang thum ponpo ako mainly pini 16 August pinak lasi 16 August mane to September an pu September, August to last last pulote pura hen-u atum ta klangpo lasi bortoman ke hen-u atum ta avelang hai thekong lo chek aphan hedi chek bangsa nangtum idea pen lang oi pu lang oi avi pinang, angtut konane konane isi isi lasonsi kebar angse lang, bar belang mane hen-u atum abang ke lasi non pu abang ke theng thum lok lo dei nangphan kali ho. Nangkam nangcheklem hera rao. Si hen, pini abang ke so, ani so speak ano pini abitar lo sing sam dem lo. Yo. Alam abang ke tong atlo. Tang dukang sik lo nang ko ke. Hanthu lo la. Chini ma chinine. Chiniji di. Lasi an la video ke la an mane thangta, explain athai lo pen an chinine detlo pen an mane hedi video bonai ver ver detpo lam lahai sita an ningje thekthedet ason lo lasi eson thang paklang mi dolang. So yeah. Views lo lake, view. Sa o adim mesen di. Ako. So video quality ani so dang pan mane henu si system. Lasi, pilo pilo mi. Mane kevang kita aji dingtan ano laso aram mane aphrang lahai ahut ta vang hedi non abang ke mane bahut aji dingtan ano kevang mane lake ili Assam anglong lahai ta kali laso anglong ke pen Arunachal anglong pinak apot, ili Assam angbong kali je nanglitum ason pu Karbi Anglong na ason Karbi pulote Assam lang di mitha mitha anglong dovet. Lapu abang ke lason kali lapu ke bang khei bang, jati lahan mane latum kerai atum dokok kiti kedi. Lason si ning hang aling, ning kehang aling kepon ni pu abang ke lapu ta aso non ako, non ako ke mane sa o mane komane komane inut lason seng puja je lake inglong lahai ke, lahai ahormu kepon dari lason. Mo aphi an abang ke puthek kedetlo mo aphi an ke mane latum ta chong aso atum ta lapu non nangdobomlo latum ta adim cherai bomlo alongle lahai cherai bomlo ahem lahai chikim bomlo mo aphi an ke puthek thele he mo aphi nanglut longji nanglut longle non seta penang an angring do je jikunu hormu aphrang phrang ke mane chong lahai atum ta avedet apot hedi lahai mane jikunu hormu seta mane thenglo le cho-en seta thang problem ave non abang ke latum ta, population do-o lahai lo non kedo thai ke avedet atum ta inglong bithe bitha ta pura kedong selo lasi non ke mane latum ta jikunu hormu seta habi do bostu seta hat habi do hormu lahai seta non ke nangpa-en longledet a-system lo lasi kevang panghuhu kecho-en panghuhu lason lo. La-an ba alam abang ke bang ajaga pinam man hedi netum ke, mane lason ho laso adim abang ke lapu ke non netum kedo abang ke non laso habi along ke lake Arunachal border lo lake mane habi do matlo nepu abang Assam mane chitre bok het ano lasi karne si mane asa o kis non ako ke joike lang mane jikunu thenglo ta hedi. La-an lo alam abang kethan, alam ta ningjeji athai lo. Lasi video ta la-ansi kangton lo, lasi channel along kimi lang ke amajok sita channel subscribe kure bell kan la-an lo than alam ta avelo. Pen thangta paklang thai ave la-an. Habit aso kevang laso video si lam detlo. Si ning oi nanglo dei.